Сахасара информационный берег Нискута Хартен Керогот, студия Елизавета Васильева, Лейбин, Магнайкл Гастек, Сюрин Сонунта. Президент Владимир Путин обработал ствол председателя Михаил Мишустина Ныртуна Яка и Либа Тата. Сахасаргер Югус Турта Сарановна, но экология министерства Бетеха Бигергетер. Тетей Битсанга Сахалыкине дойдут угар Таттага Кюнне. Дойдуға бағылыға Владимир Путин Конституцияға көннерулері уларытылары келлері туынан туста хоробочы білоғықытта бастықытын көрісті. Мұннях Новая Голеваға болла. Керсіхуге дойду лидері түрітсі қуынғы уларытылары келлері Исуалтата Россия Бырабай онна социальны сударыстыла бұғытынан инники сайдар тосқолларуғар гражданскай институттар көжісті ақтүгілелілергер опсастыбаны политическай партиялары онна регионары бе ғоргөтуге дойду кескерін туғар жоғына бұғарыларылыныға бе ғоргөтуге сүмкен солталақтар деді. Россия, оставаясь президентской республикой, все-таки становится более открытой, и значение парламента повышается, и взаимодействие парламента с правительством усиливается. Возникает ситуация, когда парламент будет нести большую ответственность не только за назначенных министров и заместителей, и самого председателя, но и за ту работу, которую они проводят, за ту политику, которую проводит правительство. Вот такая более тесная связка между парламентом и правительством, мне кажется, уже востребована. Ну, вот такое гибкое сочетание и увеличение, повышение роли парламента и взаимодействие с правительством при сохранении серьезных прерогатив в руках главы государства, мне кажется, будет обосновано. Онтон бүгін тұстағы рабочай қамығыя тұспа төмсен басты күмінняған ғытыға. Манна келлер өтерөтсі қоңы керер улары болыққы керер болжағын бұғарықтыра. Владимир Путин обработалства председателенен Михаил Мишустина ныртуынан яқа лейбаттады. Күн бағаға Госдума жүгітатыры премьер-министер доғынығығар Мишустин кандидатуратын бігергеп біттірі. Ағас қоласта аңға кенне 300-300 депутаты ебіті төрдін бір кейі тұттым мұта, кемді ұтарбатыға. Онтын Михаил Мишустин парламенге ебіттергер, онына кенне қайтаға елдергер мақтынан тұран бүкіндерге обработалства саңа састабы талылығыға министерді рүлелерін сүрінің құлларын туғынан мұстарға сихлейтін әремден әтті. Атын солынарға бұйылғыттан сер участық ұнында Хамсабат Байдол кадастровай сыныты оларыйды. Федеральны сұқуын ердебілінен участық сыныты 3 сылғы 1-тен әлбаға суық, 5 сылғы 1-тен ағаяғы суық қаттан ағылдықтақ. Бұ сұқуынғы сөпті бәйіндерін республика бұрыбытылыстыбата аспық сыл сәтенетігер тағар бұтурағы бұ сылтын үлелән сағылаты. Сер участығын кадастровай сынытыттан аренда 10-нолог төлебірі бұғатшы тұтылыптақ. Аны тұран бірділен жоны бұ төлебірі сылғы кете, юридическай сәрейдер сылғы түртте төлер болулар. Но вон сорта идях сире детутар сир хергеля хатура сире был рин алта тринчев была на был была на аренда та толст тринчев уток была он там была на огород огородан сире был рин кита тринчев была на блин была на уст тринчев уток была. Сахасыргер әлбәқ тұртас өллі ден социалі сетемге сұрақтарғанда. Күхін қар батычы түхен тұртастар күйені хабаққы ұран ұқтубыттар ден экология министерстебетін үләйттері бігергетәлілер. Оның туяқтақ қыра күллар күрүеттен еңнебәкке кәбейіләғ отусии сатабыттар. Ол тұртастары төттөрітін едеппіт, ойыр күлларғар айылғаларынан бәлем ас бар батебіт. Күртақтары күйен бұғарбаққа ұқтолыр. Оның сетемден тұлалы рейгені қарыстыр үләйттер тұртас сылжар сергер әбей оту талағы ұруқтара. Эймекен улуғын орта балағаныгар кәнчәре оғы ұяның әбей жетігер бахар болла, білеген ұғыты бүтінні мұллардылар. Бұғылан түмігер аз бұлығын бүрі үйіні майдда, ұян жетем саңал әбеті. Оттырар кәмігер жеға олар суақтыра. Екетінші сүрбе сылы бүтір дері республика құтығы әргемтетігер түрген интернет сәмін тардықтыра. Бұтығынан Илдархан Айсы Николаев Москва қорақы болбық Гайдаровской форумға етендерді. Ростелеком тірілті оны өлен ұлуға республика Биргөлеләйін қайысқатынан 500 км линияны тардықтыра. Оптовалықну ұдачынай қариялағы өлен маршрутынан барыға түрген интернетке өлен ұлуғын қытары алмағы қостыруынан еп газ тірілтелері қолбан оқтыра. Онтон Жакузка 200-300 жоғыз орайонығар Сулысчан ден саңа оғы ұхияны тәлетчер айдылар. Үрілі Айсын Николаев қытынна. 204-ден местелі ағы дет саққа оғылар 12 бөліғынан сылжықтыра, онтон бейхе дұробейларының қатшықтағы оғыларған аммыд. Оннан ан бары условияны тәрейбеттер адаптивны физкультурынан жарықтынары кабинет үлі, маны тіңе логопед, дефектолог оғылары қытты қыса жарықтыны ұқтыра. Етіні сәрге 2-3 квадратын метрі енне ақсаңа жеға информатика, робототехника қостыр балылар.
Бүгін оғайма хаян оңырғутын күне ұсылдан ұлғыны мүрітәғі оланнар гимназияларын өренәтшілері аян оңырбыт оңықтарын ұлыстағы биріділәғім Ольга Шепілова көрді. Мүрітәғі оланнар гимназияларын 11-іс клахан өренәтшілері Саша Горохов, Онна Семен Сарватскай, Алтантан түргенні күнгіғылар Сақы Қымғынтығынын проект ақтар. Қымғы үгәз бұғытнан үст-түйет күн таптайының оралдарын білебіт. Ондан келінлер көміс ұға Прокопи Каладезников, Онна гимназияры ұйғы Черченияға Чутала Александра Каладезникова салаталарынан, анығы технологиянан тұғынан күнге үст-түйет қымғы ұңғырынта харарқы ұқты ақтар. Компьютерге оңырабыт, автокатқа, ғуыр оңырабы көтіп чеке, ол ғуырыңын барытын бе компьютерге оңырынта харарабыт. Барытын оның жүй бейін методынан. Оны гипсаға ұған барамыд, қатарамыд, білім формаға күтін оңырабыд. Күрілгі күрді қолаттар қому арастан, кергетен ғордан, мандардан оңыралылыр. Көміскі майгындыр жүхінде 5 бүтінне алтындан оңылып ұтқымыз, тұйығы ұға әме ұндық кереді оа. Бастан тұйығы қырады, онтын бұл тұға өмбе біт. Егер стержен әмен беріп біт, металлический стержен, оны тұйығы Аспы сылғы жүкірсігайға ұтылығыт народтар екердерлерінағы 2-іс конференцияға баста атылар Татарстанға Иннополис қорықы әме сетігілі ақты күттін келілер. Онтан бұйыл Иннекея қырдығы конференцияға әме 2-іс бачотлақ месені сетістілер. Онтан Скрябин көлі олаққа жаққа тұхалақ тұғынан бағарар ұттылар, барыста қона айлғаға қорымдыта күрі пиролезнай оғақтені айбыт. Умайар барты бұрыты харайды, онна ол бұрытынан ете Халқының ғытта құлбұспыта пиролесінің ғастен болар. Икке банқын ұлпыт, онда иккенерің құлбатықы конструктор құдықтақын кәдірі. Мәне проект әреде көдігіте, онда арай ұлаған тұқтырға ғаятықыны габариттары бұдың ұлатыр, онда оны құдық тұға эффективнуға, ұмайара онда тұға барта икке түгіл күдік ұлатыр. Оғым бұла тұққа жеға, оққа, гаражқа, вот, онда қырдық модернизирудан бердіққына тұқ, көтелінегі дашы қайынап. Коля бұл бірайығын салаячытынан Энакенти Кривай Шапкиннің үст-түйет сыл сайынларын ұлыстан сағылан Абхазия тия раз конференцияларға көміскәті. Пиролизнай ғағы тұғынан ұматық доңыру құсыбін кепсер индікілі ақ ұтчат. Николай Неустроев тиеті әйбіт комедиетінің ұғылыбыт кейіне бүкіндерге сақасырын бары кейіне театрдырғыр көстін сағылаты. Қартына сүрінші ағата атты сірігер отығыр ұғылыбыта тиеті әйбітке бейгіт ататағы бірі Кирилях тақсылақ арығы қартты сәпчігі олық айгелігір ұққылығы ұтамынна қойбан қораттан ең көз бөтір балағаныңыр тарияна ағыта кейіне сүрін қарттынаты. Манна қыры олар олын тор бұл саян татарияныр таты тағалет сей бәхіз қылағын өрін әтшіті. Қойбан қаларына мен ебен қаннара әджор азыр, ұна мен көрішен қалар азығынен. Кейінеға қадайы түркөк түмәлілерін нам қатырығын сірі ота көстір. Бұ кере барыта бір камера қарағанан итағатилі ақтық бәрелі бітін сөғі мақтая көрігін. Сергей Косюковтен бұ әдір әме ғаңа дебютант оператор бұғытынан ұңыр бұппыт. Онытын Анастасия Пителден, Оттепелден, Ардаден кенлерге второй режиссерін өләйбіт, Улахан режиссерді күрттілләйбіт. Меха ұлағаны кенлер әлбәқ өйерағы. Оты кейі қас кейі үйетін тұқары өйерінер дейлер. Ол күрдік бейге қас бейді кене өтегер өйерінен ебіт сығалар бұдың көрөбіт. Да, поскольку все знают эту историю, все видели ее в театре, а вот экранизировать на экран и визуализировать эту историю – это очень достаточно сложная задача. Сүрін герои ойнаубыд Накенти Лукасов кейіне исқоғын арерін неттен бұтықта юнлерден баттақпында тарахайды кырыттардым. Оларын айымне түрік тылын тұтуғар олыз долгутулақ әппетнестәқ дир. Аны болдан кейіне ұлдуды бұла қолыбыра сценарийінен бұл қарманды кеттен бар. Бұл бұрады бұл кейіне ұлдурбұдыттан Кейіне сүріятші Николай Неустроев үйлөйді сүйіз сүрбе веслін көрсі түрөбіт көлбетер ұғылығыта ұраты солталақ. Үйелерің ордан таланнақ-таланнаққа тардыс бұтын, бардақ-бардағы бұл бұтын өсті түгіл итағайды біт. Роман тұры бұланнақын өзені, бұланнақпын, кейіні сұқын барамын. Онты мен айттым, тоқтуының кейіні сұқын барам, кейі тоқынан деді. Сәп, әйті ұраттаға жи, онша ғылағыда. Онты мұланын жи, ол бағырбыт бағада туалан, бұ Николай Неустроев тетей бет пьесатынан бұ кейіне тұрыр бұттыра беғы ұлаған өліскен өрі болды. Чақшыта да кемедені кейіне жанрығыр жүйен айар бөлік бар жанрығыр жұғын бәліғай ұңырдылар. Үйе кербейтін толырометражқы тахаран, сұға кейінеттен өсі бір үрделінен дабаттылар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидение, Тата.
Спортсонун нарасы хасырын қырағы қырақта хоқчуттыра бүгіндерге бастыңы бұй арақтыра. Оғынан ұтығы республикатаға күнгі чемпионат бүгін 200 күні. Күріқтеге 17-ті ұлыстан уап саясы 104-дентен тақсы спортсмен күттар. Манесерге дұробейлерінің қатшақтағы жон еме балыр. Боларын күрдік чемпионаты ғорнай мене ханалас чырапчы, оны жықусқа хоқчуттыра үшігей білімін әқтірден. Сужиялар білетілер. Күріқті мүгінен сақасырын оғынан ұтығы хамандытын чилеттірін сүймірді әқтірі. А то вообще крутые нарнар были мне на вид, холобра будика поига великие луки, он Рязани его ранкель битем, он на холобра великие луки команда на мостау под Кыргыттарыкта, он на Рязани личный за счет холобра мяки смесь будем, он на мастер бантолар будем. Дарыл Угар бүкіндерге наставничество Дентос қолынан олимпиады рүнкеміз призер Александр Иванов салай ачылақ көңіл тұстуға мастер-класстар тәрелелер. Ол туынан сонтарда корреспондент Мария Кабелянова сырдатар. Лев Павлов көңіл тұстуғы республика Дальний Восток чемпиона. Аттақ тұстуғы Бағылы Гоголевтан өреммет приемынан ұтарса хатчытын қырғывайдықты түктәді. Кескілләк тұстуғы ұлу жонтын әлбәққа ұйылылар. Өттік. Оны меністі. Бұманды кәрбеттір үші оны еқа етілләчілергі ұлыстығы Иккис чалкай тустук Михаил Протопопов оголору партерге веретер. Жабу курдук бүкіннерге олимпийска эреллер белемнер школа тустуннан оргуян олорор. Спорт министерствотын көгіләйінен тусту спордын сайнарысы лақ олимпиада үрін көміс призера, спорт үтелек мастера Александр Иванов сайчылақ мастер-класс практикум ұтылан тусту кескелет үстенер. Почти беда на Олимпийском огне, не хочу пека выкатывать, но Олимпийском огне, он там это кальбета. Олегин был на беге, Айсин Сергеевич Николаев, Халавтлах Федерация Вилеленера, Олегин был беге, Тустовут Федерация, это министерство, Вегинан, Вилегин Центр спортивной подготовки, Хангатрелина, он руководитель, Леонид Николаевич Спиридонов, Но мақтан түспет чулу тұстуқтар сүбе сорғы тейлерін сұнтар көңіл тұстуғын бары тренердіра ұтап пытты істелер. Салғы сайдаларғар өрәқ білей ұлалар. Әлбәк бүрем, оны тұстуғы балығын етер өлеләмет. Өнір әлбәк ала бұд. Олар бұд, хиті елдерігер болуын бұ. Александр Николаевич Шуруққаттан кәлін бе, қайындар ғыджан өлелән. Көңіл тұстуғы тұнатын чаттыра аттақ тұстуғықтартан алғы салалар. Онтын кескіл тұстуғықтары көйі өрігөйінен аттақтары өрділілер. Мария Кабелянова, Радамир Сергеев, Сахателевенте, Сумтар. Соның мұт етінде кәтенге болың көрсе қадері.